Украин ракетачылары ve topçuları raşistlerinin 9 idare noktası ve işgalci askerler toplaşkan 17 yerine ucum etti. Baştapının malumatına göre geçken kun devamında Lugansk ve Donetsk vilayetlerinde düşmanın da 11 ucumu urup kaytarıldı. İşgalciler bar kuçunu Bakhmut'tan Ukrayna mayıcılarını urup çıkarmak için taşladı. Avdiivka civarında da vaziyet kıyın. Şehirinin şarkında kanlı uruşlar olup geçi. Ukrayna mayıcıları erkun düşmanının yanı ve yanı ucumlarını urup kaytara. Порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке, тимчасово окупованої Луганщини, російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. 4 yıl ve 3 aylık hapis muddeti. Jankoy'nun işgalciler mahkemesi Novalexeyevka sakini Konstantin Tereshchenko'ga Nomanchili Bijikanadına batalyonga alakası var deb boyli hukum çıkardı. Bunu Kırım Tatar Resurs Merkezinde haber ettiler. 2014 senesinden başlap anda aynı kabatlav boyunca 21 yakalınıp olğanı kaydetili. 6 kişi işgal etilgen Kırım'da ve 15 kişi işgal etilgen Kherson vilayetinde bu sene fevralının 24'ünden son tutulgan. Akkurçalaycılar kanunsuz hukum lağu etilip, episi siyasi mabuslar azat etilmesini talap etti. Жеңк тешвиқатыны тарқатып, Украинаға низбетен силалы тежауызға қол тұтып, Украинаның дигер вилайетлері запт етілмесінің дестеклейлер. Қырым прокуратурасы Қырым 24 телеканалының хадимлерінің низбетен жинайдава башлатты. Оларының жинайет yapılması hakkında фактларына Центр журналистских расследований агентлігі топламаға ярдым етті. Қырым 24 телеканалының реберлігі Херсон 24 ve Запорожье 24 филиалларына тешкіл еткен. Олар Украин телеканаллары сондырылген сон Украина жөнебінде Рус дүниясы пропагандасыны тарқата. Işgalciler Суспильна Херсон телеканалының мульк ве далғаларыны құлланып та яйынланув кечереді. Жинайдава черчевесінде 6 инсан. ГТРК Крым ребері Вадим Первых. Баш продюсер ве Қырымнан işgalciler yolbaşысының меслячысы Олег Крючков. Крым 24 телеканалының баш муарері Дарина Сафонова. Мұхберлер Маргарита Семенюк, Дмитрий Кошкаров ve Юрий Авдеев. Семенюктен гайры эпосы Украина ватандашларыдыр. Шымдылық Крым 24 телеканалы яйынларының лингвистик экспертизасы кечерілі. Бұндан сон тешвиқатчыларға шекленов білдірілежек. Bundan gayrı Kırım prokuraturası sözde Kırım parlamentinin депутаты Юрий Гемпельге шекленов сесленdirdi. O yarımada işgalinden son Единая Россия fırkasından депутат olarak saylanıp, sözde halkı diplomatiyası ve halkara münasebetler komitetinin başı ola. Prokuraturada kaydetkenlerine göre Rusya buyuk cenk başlatkan son Gempel, işgalcileri nezaret etken kutlevi haber vastalarında Rusya tecavüzüne kol tutup, işgalcilerinin cinayetlerini aklaydı. Teşvikatçı telekanallarda çıkış yapıp, Ukrayna hükümeti kuchnen yıktırılmasını çağırıp, Ukrayna'nın cenübi vilayetleri zapt etilmesini aklap, Rus dünyası şehirlarına tarqataydı. Sabık Kreml mabusu Edem Bekirovga Levko Lukyanenko adına mukafat tayinlendi. Mezkur kararını Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy imzaladı. Bu işgalcilerinin esirliginden azat etilgen Ukrayna vatandaşlarına kol tutup için berilgen mahsus mukafattır. Edem Bekirov 2019 senesi kuzde buyuk Dengişov çerçevesinde azat etildi. Sonra işgalciler ona nisbeten patlayıcı saklamasında uydurulgan jinai dava bakılmasına devam ettirip, ona gıyabiyen 7 yıllık hapis muddetini belgiledi. Fevral ayında Rusya'nın yanı tecavüzünden son işgalciler Kherson vilayetini zapt etip, onun Novalexeyevka kasabasında olgan evini kelip tınttı. Oğuzı ise alada hapisten azat etilgen son hastahanede tedavilenmekte.
Нишанчылар кыбы аталар. Украин топчылар Америка берген М-777 артиллерия тіртібатынен насыл құланғанына тариф етті. Душманнан арбелері топлашқан ерлер, душманнан батареялары веселі анбарлары уч балта деп адландырылған тіртібат муафақ етілі yok еті. Бұсілі ярдымынен имайджелеріміз рашислеріні yok еті, yok етілген нишанларыны саймағанларына айталар, чүнки олар пек жоқ. Гармата М-37А2, на яку можна встановлювати приспособу, щоб працювати з калібурами. Сьогодні працювали по плановій ціль піхота укритих. Ефективна гармата на будь-якій дальності. Вона працює абсолютно, як сказати, точність у неї не гірша, ніж у інших гармат, які є на озброєнні у американській армії. Тому вона стріляє що на дальності 23 км точно, що на 15 км, що на 17. Русия арби машинасына тоқтатқан рашистлеріні масқаралық ве бұйық ғайыплар үлі Киев, Чернигов, Сума вилаятлері ве Киев шерінден қачмаға межбур еткен эсас құветтір. Украинада декабрінің 12-сінде қара құветлер күні қайдетілі. Байрам механик, танк, ракетачы, авиация, артиллерия, десантчы күчлеріні бірлештіре. Қара топрақлар құветлері сырасына чешіт миллет векілері ве фарқлы дин векілері тұрды. Оларына жесірлік ве ғалебеге интылов бірлештіре.